Amenka was a 21st kind the sciatica expert and a kute moon. The Biarada, my timid Adea Akye Abia. Mamenka was say, oh, Hona, says, sciatica, you also are. Susan Biniza, twice Hono. Efa unkoto dwe no 9 osre hwa be fa unkoto dwe si 9 from hono unya pains ya na eye o ya munum kika wo he what him say yes na wo disi wa woji brankasa so what me peja wo na ye wo ya utuentu unya sansusanso e bia na chese sciatica ni bia about me ka say wa wonim oto ase sere ko nkoto dwe ba wo nan fom ho nya sa pensi pa ya na ye wo ya ojo ho anwo sciatica no fa ko 21st clinic sciatica no doctors no bia say ai na me sa sciatica baby ukra se na wonti zedi ni 21st clinic ene de ba ye ti wi ase ba bia ye frɛ no na okɔ sa sciatica expert nan kasa e wo 21st clinic bia na wonyini nya no nko bia wo stroke wo diabetes wo pressure uti ya wo yare ahoro bebre no for ni chire 21st clinic na oje wa yare hwe omu ensuso asuso anu wo be ko na bosome na samba da bi omu tu ase kra branches no 15 oh Ghana babia na o Nkoranza Adea Mamenka o say children's park in Chenwa omuni Presby Bank no dia no 0540 311 0540 311 311 na oni wono edi enkomo ewo awari jaye aye common wo Ghana ha aware no omu ebe ware a de fefe kama but munya ware wi ya munsampi obema kan we no ba kan we obehwe na ware no agu na ebisa say sa ware jaye kura ye ka ho asemi hwan mu na ya omde ba ma ne memma hwan na se yi ya to kese pa be kwa ma wo mu ye kan se tama yesusa obehwe wo nana wo maame no papa ombetimi atra che empo semfunso bi na beba ombeka ne fie boko dem boko obi antibi nenso ne obema ene oba bi antibi nenso ne obema ene oba eware a asem kiti gese botem ho nyina obi ate area ho no bia beti omo awaresem nti obehwe ne bi di edit TikTok na awaresem o edit TikTok what it chese asema eye so simple esen komitimi kra ne fie esisi ne fie no agise obi atibi ni nemu na ware na gu tede bi kra ohu aware bi wedding bi a obekọ ayefro bi a obekọ na otese agu aware na gu a otia na oye ma hyew se eba ne sen nti we ni nkomo a ye bedie wo a wotie me 90.7 FM so a obetimi afre show number no to 0598994994 0598994994 and 0502057003 issue ana semwa esisi ye potem ha esisi Ghana ha bebre nim se wa wutie mi no eto de bia wuti bibu kra wo yem timi hyew eno ho nkomo ne na ebedie ehia pa say ososo ni embeko na edru ha oso watimi afre na wachire wo adwen enti mame nkoi na mame ma wakwa ba akwa da popo say nyame adom okay ya bia say era Friday bibi atimi si Sompa FM also when you be over stop academy yeah really bit my himba nyum na wo shi o mu bi mu ba bi ada me ya bi no oh we take brother I'm saying ni anya mi adwe ba ya e cover abawa
Good morning. Good morning. It's Bibia Shade. Nyankopon adom. O kasa wo fom. Nyankopon adom Bibia Shade. Ana no pe woni die. Ebe mo to kenken ma. Nyankopon. Ba ni nyina mu ya wo. Na ya Friday dey. Yeah, na Friday. Ye ntufo. In the brother I was saying Sompa Academy. We are the party. Hey. How much is your salary? Sompa Academy. Hey. Okay. Nana Joa, aha. Nana Joa na pom say. Oh, na ko pana de Morocco de wa ko share no pay bibia ko de kama. Yeah. Eni ma yesuri do che de Morocco ye angasa. Yes. Afia. Aha. Baby out na be boa de. Wa de e de be boa. Beba e. All right. Enti enne ye hwe awari jaye. 90.7 FM. Right. Edwuma ma yenchia na yenchia tie4. Na ye mo bibia kwaba. Na fe yenkai se tie4 se ye dwumadie no se asesan kakra. Anopa no kase ebo no firi nkran. Da obon krata beto aso agudie mu nsem beto aso. Enti omo a mutie no enhye eno enso emfa maye. Edwuma asema edadwai a social issue. Kese pa na ho asem kan no enye dakoro adeye. Osha awade eye institution ba ko nyamene hyehyɛ right from a body entity ase nyamene hyehyɛ awade. Na awade ne adwuma ana ade ba ko atumi ache ebepem sabre generation bia yehu se saade no koso nema bebre aba wiase atwam ko eni hobiem but awade de bia awade ehu se nkrofo ware nkrofo eni abre na babia ye babia ha dwen ma no so de mema no so de sopo no bom ma Ye tie Sompa. se ema no ade ye na ama awarja ye eba anuti na ho ahia sa no pai ye di sa nkomo wei na ye de kaka ye ho ye de sua de edi mudwuma adwuma de di nkan awade enye nkora adwuma awade ni ho man kwada meka nkwada ha no nya nkwada as in the word nkwada but obi betimi aye panyine wadi mfi kura be yaduo no aduana aduasa enso na onyini ma awade safo no enyina ye nkwada awade mu nkwada enti no ewo se ansana obewura awade mu no awade ya ade bia yewura enti no ansana obia bewura awade mu no ewo se udi kan eye obia wadwene anyini for awade ne enema bia ebeba awade no emu na ade kora so a ha adwen na ehu na enwanwa eni se awade kora ye de akwa ason dan mu eno no gu ntem echen awade a ya sheda aware no fie eye fie awade on se ne awade na aba no dan kwa na me kan no da foforo be ka ho asem me kwa na me kan se Ghana me man se wa ware ordinance bia no wa ye ba no ho ade mienu free se ubedi kan akoye ba no ho ade wo fie memenda ma ne ma me ne papa na ade eche na bim kra yen obi mu ye no Friday kra na wasan akwa asondem mu akoye asondem mu die no asondem mu de no okwa buruchira eno ne wo mo awade na ye so ye de no ene efie de na ye no ba se ye nya agi atom ye nya ka bom ya kan nyina bom ama na ba be ye honti no ansana ube wura awade mu no ye do fantete bebre mu ye do obekọ counseling
ubedi nkomo ubeye wei ubeye niema bebre enso saa wade no gu ntem enti se wotena se ya na dwen ho a wo hwede hu ade potia ehye honom a emma awade saa awade no egu ntem na wo kasa wo kan se utimi hu wo maame bi ono papa ware more than 20 years 30 years 40 years but obi ware ene ya ani na awotwe ani bosome ani jina saa awade no egu bi kura na wo maame no papa awade no kura nye wedding de ibi ya de nsa ne kohunu ne papa ana bi kura mpo a ne papa na ne kan say papa suma say oba be ma we mede me baba yo asuma say be ma na wade ebi kura wade no ase ano no na saa wade na timi anyina 40 years 30 years ene obi ko ware wedding a ayede na anu na nsa na wade na gu so a raise questions bebre in me am assessment mu no me am pense mu no 90.7 ade a me mahunu nie nipa bebre a wo mo kwa awade mu no wo mo hwe anigye no a ewo awade no ho nansa anigye no efiri fiada no a ye be frɛ na ayefuro memenda de no ena kwasiada de no eno enko na ye omo focus onwene say after dono no ayeye wa ayefuro yeye wo no eye wo ne be ma no nko a ena say ye pon asore na mo be kwa akohwe den mo ho saade no nipa bebre nwene enko ho ne dia ne anigye no a ebata wedding no ho keke no eno a na nanigye ho ni amesa hunu bi onso ne say ebinom de aye business ebi target say oh me owa here me ye radio drum me kasa radio so nipa bebre ni me minim panimfo minimum DC for minimum PP for minimum CE minimum assembly for minimum way nti anya bia se wo mo ba ma wade asekura anya bia se obi ama me asem kan 1000 kura na me de sope no de no kekan ho a ye be wi ase no manya kura metimanya be 10,000 bia kita bebre de saade no ene ko awade mu okay enti se ne bota ye nie na se okọ awade no na se wanya wa miti sa expectation no a oba na be ne tamfo be ma na be ne tamfo obi so kro no what the expectation e ko because titro e wo mana from ne Americans se no pempi ne ye mema no ene dwensa what the awade no ko pesika ye nyina e ma no so okro no na ne ma me no ma frɛ ne fie aka kire ne se na de unya ade a fabra fie unya asema fama ukunu ndi oba no ko no ne expectation se okopa ade de aba fie e de abra ne maame edi se okọ na ohwe na be ma no waiwe ni ho a otwere be ma no ho na entwa bibia ma afi na niema abamubuo ahyase na eba sa ebe wiase no na ede awarego no abanti adwuma ne kakra me de me pese meka na minuan ka bi ene se awade enye nkwada adwuma awade wo ho ma wona wadwene mu anyine awade eye institution ba ko a nyame hya ase abode fitiase ene nyame de awade baaye eno ne Adea Awade ye the oldest institution ewo since creation. Awade ne Adea Akye pa nti obia awade so ntwamuda obia wonya nyini ye fo awade ewo se ense so kwa awade mu ena the last one eniema bia ye de afore awade ho no eno no so e ka ho bi baby to say ene oba no kwa awade a esan say waburumu a kositi enti no ono no ba afena obehunu say we ne so we ne wa we ne datietia ba kane no a oba no a oware ye no oda wa no de na dwene kaka a na kwasiti sei
na yaw te sei na kwaku te sei enti ne unity nipa smasi a wahia no one toast to the end ama akwapo yese enne no onhunu ni ahote no emfaso a ewum eno de awarego no ba kon ba ani munsem bebre ndi adwuma se wo ye ba ukoto saade we mu wo ye bema na so kohia ohaw bi na se wadwene mu na wo bepere awareja ye ena finally kwata no se woti awade ase oba ne bema wote maintain ho ase de oye den ye beba ba maintain ho ase ba awareja ye de enwene ho ense no ye the last thing waye bibia anye ye no ena sha ase se obedwen awareja ye ho anye saade a ene awareja ye ne niam ekoso no enchada okay ndi eduma kakra me pesa me kana omo ka bi wi a me ba be ka bi abawa aduma ma me mra wo so ho me da se topic ya odi atudwa no kama pa ye be chia Nkoranza man na ya chia ya tie for ya frefo sister Joanna me chia o mi sa no pa wutie na ne waka ni nyina ye da se pa wa twen ya dwuna si ne ma bebire so na me so kakra me de ka ho ne se nne wari ja ye egu 90.7 ya bantente mi nyina afi se na aka bebire ye kwa wari mu a ye ni nokre ma ye ho be ma no hunu ba no ne wonni kura wo se me wo enti aniso ade hunu ba no de kwa wari enu mu no ko wura ma ohun se ente sa na ba ma bu ena ne ba ni so a wo se me so me wo bi kura kwa wari mu wo ba wo se me ni ba nipa no ko wura mu wia no ohun se sa ba ye den e wo ho me ni obi kura kwa wari o hia me wo se me ye virgin be ma no de ne hu sika nyina wa nya virgin nne me virgin e wo he okoye ba no ho ade okwo wie ya sa ba na ye virgin anwure ko wura de mu aye na ehuruhuru bi nti ede awarija ye ne beba nti nne nokore kan eni ye nyina ayafa ye nokore kan ye asetenam ye sika semu nokore kan ye de eni ana ade tituru pa ye tituru ekoma ye mma ne ye de ahye ti ma ye de kwa aware ni bi wo ho ring a wo hyekeke na ye ne fe sana na kan no aware no ba bi wo ho girl bi a o se ono no ai wo ka achiri o so wo ka achiri nti onyini wo nyini nti dio pene say ye be ye no ho ade ye no ho ade na du ayukra na bukra o kan pen wona na kasa na ye bebre adwuma o pese ye no ho ade nya ware ni hia no o pese o ye no ho ade because na fufu nyina say we no ye no ho ade na kyena na egu a obi say on so aye den wa ware na no sa ade na edi enya ma nyini me fi se me ware ba e bia na adwene mu ne ntete a wo fa mu no nka yo nu tan se we de on ne be ma ye den ekotena ba ne na fufu nyina hye ring o ma ware nti se me so me ye de me ware sa ware no wo kwa enuru ba bia bi se ye nyina ye sompa ya instead ye hu ahu nipa no se na wo sitie na sa ware bebre begina adwuma we free doso Bible kura ka se mransem mienu a ye wo Bible mu a ye hia pa na ye o se do awurade na fa wakumanya adwura na do yonko se wo ho nti na ye ni do na ya hwe asetena mu a ye ni do nipa hwe ni kuna ni mpa na wodi ni bone nipa hwe ni ire ni mpa na wodi obi se ye ni do ma ye den ye ho nti sa ware no se do ni mu a enuru ba bia uni do a uni no kra ma wo kani uni do a ade bia ode ye na enka ya de ye wa ye be ye wo ya no na wo de wo hwe na wo de ye wo yonko de awarija ye den eba sada na kan no ba bi wo ho a sanya medical aka na ho boa ye den so aware nso wasi mi nyini nti esa me ware enjina so sa de no fa nware wo nyini san nna mpanyifo no kura woti wo wu ni wo nware nso e bia na nka ne ope no wasete ma esa nkowa na onyae na wode aho prepre na wa ye den wakọ ware sa ware no enkodu e bia na nne sene na na edikan aka no wedding chenchire na nne ma ye pe wedding go akese be ye nuane makeups any tire ye be ye
na bi akora na no be can story bi wo TV so say obi akodada be ma akodada amanfo akoye fraud ajiska ja akoye ayefro na se no mbeche be ma no adwuma hwewei wa akodada amanfo ajiska wa mo bo anso ye wo de kwaware ebi se bi ameka se be ba no se opaware kese chencheren ni nyina first no ntesa first se na na kan no ye ma ma ware no na ye bi kura nipa no ohun ne hoda na abusiafo aka na o makohia na o maware na nse me hwe we bi ma me no waso ni kunu aware 85 years nti udi zo mo sha ase nkura mu ni nyina mu na problem wo mu aware bia ni ho a menteme ho ase ne sa na ma na ede eni ba na o mu ye ma tonto mu nim se na besi aye den akontro mu ho bi nka o masem abufuo ba we nya abotere we nya dowom nti e ma aware 85 years no ye kan say enye easy niema o mo fam nso aware gu aye den amma ba na ye ma ye be ma ya de kitua bi a si eja aware ba ya de kitua si eja aware when na deba man me man when bi ya deba be ma timi ja aware ba timi ja aware aduma be ma timi jai ba timi ja nka ye hwa nka ma ye kwa nka ye pa aware ma ye na ye pa aware o aware ye ma feche me ma kra ebi say me sister bi a otuka me hunu o ware say wo kodwom anensa na wa ye ni sei nensa ring she na o de kire ade so ma ye power ye ya hwehwe ni we ye ni je na e de ade bi e de ni je ba ya bra bom tinka ma ye power ye empower ja ye nso na me ma no akoye star no kure na me kan no kure kan sa na ma no enti na ma ware bebire ye den enti mi ngina me so kakra me wo kan brother yeah Adwumawura da sipi ya chia no quotation me back we me quotation pa matwirato Psalm 11 verse 3 Psalm 11 verse 3 na ye quotation me de be yi na ekasa pa because of cansem no the pray a discussion and a very important so kind of scripture no say and that is scripture sa ye obekin quotation and a man be say if he say and any pan will be a yedi ope Psalms enyom enti be so kan answer kra na machasi na me kan wia na machi 11 verse 3 na me wia na fe ya kire some of the nipa na akotoma wie enti so atoma wie na niam baby no betumi aye beti aboa no na ya Psalm 11 verse 3 Psalm 11 so saying in so na Otinini bede. If the foundations are destroyed, what would the righteous do? Look at it. Ye kwe nyina de ba kwa aye obi ayi se tenene ne ma be kwa yi. No se nyina so ni nya se ya otinini mpontimi nya hwe. Nti said ya de ne tie ne antimi anko saa. Wo ye good o. Wo ye den ye okowura ma emfa. Because there are foundations. Nene no hwemu ade ba kwa aware ho no se aware na ankasa na dwene ne firi aware ni so eye glit no ne glamour ne ye say eniema na wo de nipa beka said ye eko na ba social media na me wo bridesmaid ne we no groomsman groom sa niema no na eye amount for focus it's not about the marriage tina ya tetina yetimi de aduane kra so bi so man ko mo bi ya waware ano nti okwa na dwene nyina wode yeso e waware no so because ya anye bibia anything hu bia nti nye say ya discuss na ba ye say de na obi kra timi ko odo ma papa bia Saturday bia okọ boa na sa ko bre no ho ase maybe abawa man obeti ahwe so ye because obi a utim ba na beboa me dem se me dem ba ma no de ama no nti abawa kwa de focus no e ya ware no but ne no enye saa na bibiri na adwon nti foundation na kasa ya se no wa sisi koja na no kwa na baka che wase ne so no kwa me do se wati ase nti foundation ne ba akono no nti respect no kra no from the beginning no na wase kra na yin say no oba de na be ye no all say the identity foundation no one say ene kra no utimi ko oba na warranty na okodo club sentina mo ma ware ne che ye no se wati ase ne engu no I say Jacob se wati ase enti one
Oko club anu akohia no. Yeah. Oni ni wo ho no ma sebe you na no animu a. O ye ewe. We so ya Ashanti. Utim say by tribe Moniema bi wo ho no mu a enko anaso obi wo kra na he ye obi o mu ye so nkwa no ade on nam ha saa wo na ohia na ne gye ne ho e nodna akwa no ho mountains oko scale ya sa na okwa ege ne ho ade boss wo no wate pia nti bi wo ho no ma woni ne tribe no kra 90.7 FM traditions bi wo enko no wonhwe o no aso oko hia na wakra ho na oni ne adwuma office wo na no ade achi ano ne na kwa akoda Ntonyane ne da wie pe na say omu nti by phone ti oba ne kwa bunsa asofo ye ni sei na akumanfo ye ni sei na we sei enye ne sa so ye busum de enye sa na the problems aba foundation no ya destroy no nti tete no say ye afie nko ebemu akọ hwem yare bi wo mu ana ye ne omo ka bi okwa ne ntokwa wo mu ntem nti e ba sa me kai se sister bi we akosi atakwa akwa bi oso obe ware no o ye obeduru ya ye ko deep no Yewie na ko old wounds na say yakobie so ntokwa se ntokwa da ho da free tete na yifo ni nyina free ayi bae nkura na se bae asema ba ma be se ade na yesu yenim nti foundation na nka say de ya ade no I the first na can truly a woman was supposed to marry as a virgin. That's how it's supposed to be. That's the foundation. Virgin. That's the foundation. Say obadi and ko ware as a virgin. Etitete no say ware okra na ye de yi enwera fita na ye de agu na ye de prove say ntina na sa dipo omo he na sa de ko no de dipo ne sa na mani nyina ba omo de test over virginity ni ade nyina and some of them is there. Ideally it's part of the foundation. Then no anipa bebre utim so omo fa sa de ne nye hwe na wudi virgin chi ani obetasi 8 years. Nyeza virgin kwa na nya bio mana nkasa kura amfa omo virginity ne kura anya hwe. Even that one, there's a blessing in it. I don't want to go into it this morning. Some of them because of that thing, that's why they can't give birth. Only mysteries are in your life with diagro or people because of the virginity don't even work. Can it say was saying in order to maintain or boss and one and no yeah, no so into names are mystery no because obi an kan kire ntu re ya o dre from something ye wo no was ma yi wan enkanity mo no nsa na oden na say that time you nipa bi wa no obi atimi no nsa na oden but no nko ade o se me no nsa na oden nti won se akokọ kranko breko kranko nti zo ni amanfo na ma kwabna be of yourself me ba general ebusa na ne wa bi ne friend ayi enterprising ye wi o kan fa so enya ni ade me call back me unu me sam say that I was feeling uneasy. I didn't go because the moon say it's not helping me personally. Me and Kasana moon say hurt my coma. Send your son a bed and say a broker meton buru after my year in a year. That's what I thought. Bobby also on so course what and also no building the connections and the idea. So you're bad. I'm not condemning it. Okay. And he said, well, who nipa banya we first. Now could you move? I said journalism 90.7 FM. Madi. Obi on it in you. Or Jobefa BFA, or Tifa was a minister biba, or Quia Penny Bano aware. Wo the onya tito no. One will be near or more be sure when you had the trouble. Meaning be more much air no, never generated has he. Near Tomane. Obi so for best at 10 or Timitra air, Granoma Fred Bonabaso. Until the foundation, any individual, and so show we so near or sister or Ufran to Magua, Dimpre Plagro. Into that be our background, and you one thing also say him for no free bar. Mr. Mimi, who say a bush, Michel Mudine moves or more than no more, no more jai. So I said, I'll break that chain. It's never need a hopper. I was very wise, and then I can't remember because I didn't want that thing to happen. So the engineer was a bassa. And the sometimes I want to share now, young share a one. Now come my number and Mardiano. Sompa FM. Now see who's the time no assistant. First, no. Now for bar. One I didn't go to class. We are fool, or man aduane, or money bibia, or man and toma, or baby or different. Penne a money be or crown or more threatening about the year corporate ladies. And yet, or my year Juma and your scar concain, or Bible coscuche in Nikunu. And it's all your wagging yourself so treating a light tete, Diano said in a or mutually almost I need to do your son and say, oh no, none be biashan and sa, then any be biashan, sir.
and chrese on twinfa osu but how I'll be dealing with such a fellow because change is aba and chrese on twinfa and say respect no eye ade mutual and koya ade a nhyeso bema bi wa sebe wani mamini bema bi wa ne yere na busuafo no ska omo ne bom omo survival bema no nhye de ne adwuma ye and so at the end of the day no person was so ba ne so you know enye sa na ye no council ho afutu ho direction ho wetin a kire na ma bi apene de wo mpe ba na enye nhyeso adwuma e wo sa de etimi hwe de to so mienu susu no se ye ka eye mema ne ma on se ma no ye nya bo mema ne ma so na ma no they are up in arms no mani age bohobio wana mohobio wana mohobio na ono no to a wo ka so mpan komo ne ade ade se ye ko case ni mu deeper ka be say ibu on ko mo mema ni bi be kasa ho me see ye program ni bia oba bi ba me ka lady bi oba ye obe kasa de ni kunu ba ye no adazo pamuni from studio ho later kura wie kura se no ware ba kokura gya no wasa kofa disabled guy bi no o hanadwen enti nyesa wo tese ye ka mema ho asem obi won mo se de ye atiante na mema de ahotiri nye omunye so that kind of like you don't watch those things to pollute your mind. You watch it to take a cue. And my build you don't watch it say we play mafia kunkumba gana dey play mafia oba why are you watching those things? So be watch it na dey adwumbo ne be batim jahwe because nipa de wo hwe de wote de ko wadwunu me nya osunsunsu aso woni me ba won so no ended up like them. Enti ese hu choices no nya bibia na so okọ hwe ene de mema de sa no mte wo so look do nse nya sa no wote na wo so tie ne mafon enti niama ni bi ho no ma e wo se nyina yetimi hwe the same thing applies to men. Yes ye can ma se ma de ma dabi yes you be obetia oh yes we see but we susu ye say enti ye ka ha ne ye ka ha it shouldn't be say ana we de o gina ne de so na we gina ne de so sa enti we gina ne de be kakra no e ma na ye demonstration me ma so aye gase me ma no so ye ne wa upper hand ti adon de bu nse na the conflict unnecessary conflict eba ade a me gidi say even the foundation no kra na ma bi ase na anye sa ye structures we hitting aboa afeso won your if be red flags nche say akwa yi woni ne kasa ya na obeto ne nsa munya nsa ware ase o red flags no ho wonya nru baabi o yo obeto ne nsa enso obeti akoshi oba afoforo ho on to ne nsa yo baabi be ma bi o no oba bi tina ya bronko a o sa akoware bi o mu no oba no kra ba ka je antiakwa timi na tono senyan omo wo se dia bi omo wo ne nwanwa an red flags no wan hwe ni ye wo signals bebre on ma ne kokonye bibi ka na ne buafu niema bebre no unhu a maame fa ho adwene bi bodi no ye bra wo ye de wo ne hihye ho the courting aspect no amunya nware ye no no so hwe red flags no unhu niema bi aso me fa ne sa obesesa de ye dabi na manu tu sa de enso wo ye no ene wan kasa wo kra like wakoma nko me pa so ya de so wo hwa ebetinya abo apa two Adwumawura said American no one thing I as a virgin but who show baby and so now ne benya enkita hodie e say all the research also ye bia also ye e fa no ho o background no bibia adwuma nya abotre ne dia say mema no de how nyina o mema ni problem bia otokro de ntia me ka sa de say obu okro tim ko suem kwa no eni nua no onim bebre o ye ni nua onim because ne papa wo ha no na okwo wo ha enti wo be wie no na afa akoye mojafra na omu nyina o mate ato enti wo ho no ma obedi ama otrate enti besrawo nya time ya ho rese oba bi on mo o ya za 419 unya time krom ha na kasa wo ye no obehu no so ya 419 but oba pretending like an angel maso de yesa de ne de you know so mo ya de pa beba de no hia otimi tutu bum no kwa ne baby but oba de obetinya 90.7 FM enti one day also obi ehu ne say obi o bi aware bi anim unya ware wo yera after some time you see something about her because we dey say me who sad you anymore sa natural but who sad de na money how just that you require all sign bawochi no kwan ya wo de ade ne befa so na de na kan no adwuma tina da ne ye kan say one structure so hia structure ne hia ne say de kan sika sem no ye say enye so onye sika na busu magdan say so your bema yeah let's say unni sika
menware edira me catch day na me kan na me dia me nkasa de wanyam na busu kura o ba wonim oba bi wo ho se wono no nko ate woni problem o ba se me se me maame me mane ne me yire ntena I know my mother me mane ne me e dan kura me si ama no me mane ne me yire ntena minim no minim se de ositie ono yo bi o prapra no ho eti minim edi se ye kan no e bia na osika se mu nko yie e o se by force mu nyinam kwotena wo be wie na ware na gu me say was no be man by say ya ko ware sile queen bi na baba transfer be friend krom fi me o me ye kra de so sile queen be oti o enti won say sometimes structure bi o say build the structure no enti say o ma me no papa say o send o mu musika na send come on bibi o mu ye bi aye ma o but say o fuse a e bi as me nia bi no abetena won chen ne obehu ansa no o send nsem ko no o send nsem ko no o de say yi ne ba enti wo no yire ne nko ate a you see a beautiful angel. But the moment ada I external say no problem over because of structure. It is so sick as someone said uncle Yauze, nearby you be forced to do it. I don't the day no show many. Show not when you break us your year. But our year Ubia qua or yere will stay with you and your kids. So that is one of the two things, one or two things I mean. Yo, me da say, I'm a pay Metia Saint Mark so retain. Yenina ye tie Sompa. Yeah, you need to funina. Question or say, why is divorce no? Or ye easy these days? The sister, yes, sister, no, Yamika say Kenina no. Or ye possible solutions to this divorce no? On a year. I'm a makaka crack. Upper. Mimiam bano, na many one bakaka. Member can you dare say you're quawary ma? Mamma, ye cadebia. I war no yabu, ye quawary muna ye to tower when your man adeno. My yankade, oh, more tammy been to Beman Cramamon on Tatam Nadi, or there. I wanted the walk of the list to be or list to me be a bottle. I had them not say, you will be man to you will be manta. One quawary in ma. Nkoranza wa mbo ware mpo no e ka da yin na wo binti mama anto wa na esem dem mbo ware ono ye ada wo ho afesu no say 90.7 FM nya ceremony no kotin ni aware no ada mde mu hu ko romim ana ma ye ready for it ana na musuma mewu ni de yentume nka da ye retred ye mature da ti da ye hu bibiara ansa ya kwa aware because every day no na ye usua bebre awar no yakoma awar no ma hen lessons obu ye na enyu ama ye hu de iyi awa sitne dem na abraboti Sompa FM mo awar no na minnim awar na ni du bebre but mo wura mu no na minim de oye de age ni nto de by force aye war because munua mo make sure bakwa wa we ba center de mo so mo war but mukori omuno na onyadam na otukwa sikasam na de ebusiafo benyin na ebusiafo wono wode wono nsam reba na de ntini nyina no ode etna fom na ehu de aye prepared for awar na ekwa no ansana afesu no ahudidi ye kase mehu de menuanu benyin na mbesiafo biara nka ahudidi no yetna mbesiafo no pese nyanna ya hwefie mbesiafo no nyanna ye de nyama tutuye wo fie nti benyin ne bana nyama dabasa egwanu nyama basa besetum o Johnson si ho beye one yenina ye tie Sompa o mu re filo na Johnson da ho ase wo afroba ko toilet ne pampers o da ho ni nyina eno so timma ware jai ba wow ni jeda ahudidi pese o ma ware gwan kasa nta me mata ko ho pa na aduane no anso e oba bi so onu aduane no oni me di ban no se beyin no why crowd do oboboa no we so ebia beyin ko anyima ade yesin be se na ono oba cheche na ade but our de akoma anyima ade yakro botuma from ma me de o ma me ye de so wan kasa age atem da our na ebo war na our ni ye kwa ebosia na face ahudidi na ade no ode ye ma bibia ame intense ya wodi si ho ma ade chido onye spiritually na physically na kasa for your health na kwampo no onye aya de wie o wa bo be 5-6
enya hwibie ma edi dewi ode eye bi 90.7 FM ofie ma anapa so se wo bibi ya na wo adwuma bi kwa etum na ye den akọ memma yemfa nyamanyama nsisi fie bas enim obi odu ku na chira orba obaba botu fie na efie aye basa na afe na rush dale bo ma ye fa nyamantu ya sana timesra wo okay na de nana kan no so say Adea no bi wo ha eso tintin eno so ka ho bi se mo na ma ye ma ai Martin there so so han hwe ndi de me read the story bi na be say no onyin san 7 months o say nukun na yi nu senti wa akone ex wo be si onyin san no nukun onyin na yi nu senti wa akone ex wo ne ex ne de no osunti opedo ne ex ne de da na nukon tumu boy na so ko wa tede we ho Sompa FM. You know say wukun na ko wa no ne yi nu sa but etima atina wo we nyinsa no enya de kekese anada enya beyin kese na wo de ko awodo nti no say enim there more time enim mesa wukun ne na sa dream we abeba oba no kra otirimu say me amanyam na me ex no ne de ne so nti se me ko ho na se be ya de no bebie me ko wa we enya dam wonya sho say dam na dam bi ba no so enya dam ono ebi onu mami hu inde ebi onu onim there se ekwa o de wukun no da ma wa siboya san onya okan hu de enti na ka say aware enya nkora we odwen chadish nkora dwen woni mu na wonti bibia se a ukọ hospital antinental na obetima bisa nurse ni no ana doctor wo ex koda mojo ho mentasi serious iti munyamba no ammo munyamba no bide me so Yanyina ye tie Sompa ye de ye hu koshim mo fama yere kwa onyago na sabatan last week yara mi yare no obi eni fi obebom oda mankasa muso mutumi nya hwe oda mankasa muso me de nyama tutuye mo hwe mo fama mo oboko school no ko ma onu so oda mo hwe no so mo hwe nti onyago timi strong wo ma ye nyina ye hu ma ye de ye hu koshim ansa ye koroma ye da ma ye koshim ye bakade ide mutum timi strong wo ma ye nyina ye hu ma ye de ye hu koshim ansa mati yo me so me da se afia Adwumawura na anyen na adwa waka ye fa chia ye tiefo nyina sa brother be na omutie na Adwumawura topic we de topic pa e wo so bia etie na ofa bi eye afutuo edema no ho Adwumawura first of all ye kasa aware a sani anana di kan aware enya nkwala enya agudie ana aware enya ade a ye koso hwe obi wo ho a osebe koso ahwe aware wo ho no ade ba ko a meme hunu se ya na wo se oware ya wom se oba ware de ba to botena se ma ebre no enso ba daben no eno no ena ema ye kwa ne ye san ba no ena abusua mu pressure ena otama wanyina du say onware onya nware enti nipa no de aho prepare bekọ akofa obi a nipa no kra no on steady no nyehwe na wareja ye eba ba ansa na ye maame no mutimi tena ware ase eche ifri say omutena ase steady ehu say asumasi amene enye steady mpo na ansa na ye be ware wo bekọ aware no abusuafo no beye hwehwemu ahwe aware ya wo kwa efie ho no mo ebeboa efie ho mpo awareja ye wo ho ana na se nioma bisa ombedika ye investigation basisi ya yen youth na abaso no ye ni da twen honhom no ye ma ye kraso ana ye ko etino awareja ye na aba no ejina yankasa ye so pressure eni ade abusuamu pressure manyini na woti fie by this time what do say won ware enye age ne ye de ware sani ana na e kan e wo se wotimi nyini wa ware mu ansa na wakwa aware enye se me age my 50 years what the 60 years kra na se wunyini wa ware mu a empere ho nko ware aware enye odia ba se wonim se wa ye ready se wo be ware dia e wo se wotimi steady things nipa na wone ne ko ware enra na ye maame wo hini ni topic bia na o discuss o se oba bi wo ho a okohu be ma no be wa hia be ma no nomsa
ɔsi oh me deɛ me ware na metimi asesa no ɔbɛ change no situation na bɛrima no wɔ mu no ɔno bɛtimi a change no afɛ ɔware ni wie ya na afɛ kora na ɛgye nsɛm nti wahu sɛ wɔntimi nti ɛwɔ sɛ wɔgya aware saa de no nso ka ho na ɛma aware gya bebreba wo maame na wo ne ba wantimi asesa na friti bia bi mo wo na wo yɛ strange person na stranger na wo wako hu nipa no wo na wontimi asesa no enti saa nneɔma nkete no ansa na ye say ye ready say ye be ware a ye nyini e wa aware mu ne steady things say me kwa ware ade say ni ade say e wo say hu say enneoma we me ya emfa ware gya ye mba enneoma say me ye de awa nti ade a hu say wo ye de aware gya ye beba no e wo say wudi kan twen ho free saa nneoma nim na enneoma a obeya ebetimi ama aware atena se ne ye maame no mutimi ware ye ewo yen abedu ama ya nyina du semra still omoda so ti aware sisi ya okwa aware ma ko na omoba no manyini adu yen still omoda so ti aware enya is youth na abaso no wonya bi obekomu akra no 7 years 5 years omaja aware na maame no kwa na take care of eba no anase eba na akodi papa no ho nti si ama aware ja ye na adoso nti ama nkwala no so street children's na adoso because me no ye ja ware mate akra no ama be ma no anase oba no oni adwuma bia ya anase ontimi nhwe akra no aware ja ye so ba jealousy ba se oba no be twe phone afre be ma ne se mami ska na se be hwe nkwara be ma no hu se wo ne be ma foforo na ti frɛ no ofrɛ no kra ye ne hi nti saa nneoma nkete no ansa na ye be kwa aware ne make sure say ya ye assignment ye homework ne ya ye ansa na wahu se waye wo kwa aware nya se wo sori ya manyini ntime kwa aware dabi age ye mfa age nware enti ye nuano mo ma na ye tifia ye ma ye pressure ye ma pressure na wa wo susu wo hwe na se aware no jiwani enka se na maame mo man pressure papa mo man pressure na wo sori ya wakɔware wo bema wa bra bema no kra make wo ndo no se ne be ya wo be kɔma amanfo ahu se wa ware na wakɔ asan abada bi enti saa de no pressure no ye maame nom ne ye papa no mo nso omo hya ne nso saa pressure no eya omo nto omo bo kakra nipa na nyini na so no ahu no se meware a mo ma ne ware ba se onye na adwen se obeware a mo nto mo bo na afia obetimi enya be ma bi bibia okay but uko wura mu a na problems bebre enso so aba eno na meka no enye problems na beba no eno na meka se wotena fie na se wo steady things na wo nyini ewa aware ni mu ansa na wawura those things na beba wo be pan abemfa so asolve ye maame no nya se challenges wo mo mfa mo ye bo omo ne ye so still a omo tim me maninti ama ye nyina bedu se so still omo da so te aware ba se wo nyini wo mu na so okɔware a enso hwe kakra ba ya na watwe ho afiri na aware posa na say na aware tie na me kura ma numi hu ya nka ma aware na wasesa ne nneoma na okɔ ba wo tena se na se wo steady nneoma wa hu se aware no ma hu se ye da de wom de anwunu wom enti me kwa se de ba mu a mefa de anwunu ba mu a meso mu a okwa aware a obetimi agina situation bia no nti ye kwa aware a ye make sure say ya steady nneoma ansa na ya. All right, mame announcement line no 0598994994 0598994994 na ye hwe aware gya ya adoso ewo Ghana ha wale gya na doso sise wo municipal assembly na Sompa FM ekoko bisa aware omu ware na afi etwam no said eguo no nyasem keto akra the last 4 years or so na me sheda ko ye yibi kakra ho na sa afi no nipa na aware won Nkoranza ankra no na 68 na afi ni nyina no na mu 34 egu eja aware nyasem keto ho nti ekoso pa ye be lines na tum but nana mami misa wasem we but mami catch for say lines ni dem you go so edi nkomo na obetima frɛ no abem 0598994994 wahu be ma bi ebi kra na hu no na your mates ana say enye o classmate be your school mates hu no na bibia koye ni ade a mo kwa behia hu no niema bi koyi na unnim no na niema ye kama wa ba for aware 0598994994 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 0598
Untimi no tena na bia niam bia enko ye wo betima correct no. Adwuma suban de ne correct ye dene. If you say wo betima correct am obi adana afi ne suban ho be no no madakoro. Enya de badako eyen kakra. Eno no gi say asofo na so pani mu netimi yes. Enti say we ya wadwen say. Ya ne no full player. We ya wadwen say. One obi betena na wa correct na dia. Enene wo a bigger dream. Okay. Dayeson bi a eson pa. Yes, unya akoma nso a wo de betwen. Enti no se na be ma na asem kan unim no first na onom nsa. Wo be hia ne se onom nsa. Wo se o emre bi minim na onom nsa. Bibi na ema na enom nsa nti me correct na ma na ja. 90.7 FM. Hunu se enye dakora de. Ontumi nan sore preko penka se wunti wajansa no. Ube so obekomu kakra first so onom 2 bottles a obeba 1.5 na oba 1 na oba half na afi ujai kura eno no se wo ba no ana wo bema no unya ho abotre se wo koto sa atebia no mu dia ne nyina ba besi nyini no a na ye ka ho asem no unya wura awade mu a ewo se ade bia beba awade no mu no wan kasa odi campus solution wa solution a wo be no so nye ebia wa ho den ye Christopher na ye wo ye agidiefo idie ade bia wo gidie no so wo ginyame dia ese wo sha ase bisa awrade asema asie memfamfa hen menye den wo bo ho mpa ya awrade be kire wo kwan no na wo de afaso ba niema bia eye practical wodo wo ye bema na wo ye sawa wade begu ntem bit say wone oyere kurati a wo more so pe na wafra wo maame oyere ye say na wafra wo maame oyere ye say na waduru oyere maame ho wo ye bema wo te saa wa wade enche ebegu ntem e wo say o te ase say wade na meko no oba na ye tete no kwan sononko so enam so ye tete me kwan sononko now that I know ye mie no abehia no e wo say me jai mementete ye no egu ho na me hwede a ene oba na de befa na betimi na ebi won so a ene nye easy sa o ene na me ka ne de no eden no ebeji mmere emre na gie na ebeji no ese wunya ho abotre nye sa de a oba na wo hwe ne nora da ka ese wo pen no ene ya awade no betimi agu enti ade ba ko ese wo ye se wunya wura awade no ma fa hode bebre e wo se wugya mu to honom se when nyai fa ho am say afa na course no start banti ye oda remind pick bi kakra na dem ko ni hello good morning yes sir good morning mini awdini ba bi afefi Pacho St. Max ni okay mind you ni kiana na wa na what I call it mamu we na michiamo ne motoke kina no ade pa dance na the best message for chasing say aware ade ne kwawa ezi ekuma say ye to ye boase ene me manzi ye wu bibi say aware oba banchi ena be manzi body on say body eba eno no body no club ye say body eba o shops rosa na banchi de o shafi afini ye tu ye be hokro hu 90.7 FM. Ye dey see just so. Ezi mean is say oba eye obi a omo ye mre kakra omo nim die na wo fom kakra. Ezi ye fa omo a eso say ye treat wo omo. Na omo suit to our ye say na ye pe no. Ezi ye ko our room a be expectation and be say oba no enye ezi ye bibi etia no. Ezi mesra say mama emema yen and ye the head of the family. It's a woman who said, I am recognized a Bible character, say, young for almost. It's a media maker, say, yeah, memon, say, or by a baby, ya, woman, young arbitrary. Now, young quack almost, Madame. You, yes, we had that say, Bible, say, Bible, see, I'm for Musa. Or say, my idea, or more weaker vessels. Okay, hello, good morning. Okay, Sompa FM. Hello, good morning. Good morning. Yeah, minu awdini ba bi afefi. Bacho o say Nkoranza. Yo, o say you. Bacho
asem ni nyina na msemi ni owo ahen di kaka no aware is an institution sebi institution bi mo no wo se wonya sa institution no ho nimdie enti se wo kwa aware mu nso a wo se wonya aware ne nimdie sebi me ni aba afia kan ye no emfa ho ni wo age obi betimi edi 60 years but 77 ka frache na wo bi owo 14 years kura no wa aware mu nimdie eche no enti se wonni aware mu nimdie a emfa ho ni wo mfia wo di men kwa aware mu na sani e basa de a ene wonware so da o sanu one wale asenya we say ayi woman father so mo ni na o to Paul one wale Mary Magdalene one wale na say baby a meso ntimi nya Roman fathers de ni bi enti wontimi nya na wo so wonya mu nimdie because any institution bia comes with its own risk any problems enti wonya wura mu pese kima was so who say adi baby ado ho akowura no there are certain things to happen ninya na be with it. Okay. Apart from say be a bear man no try to will be cool oba no and also oba no so try to will be cool bear man no any other problems e be no they are manageable na niamen person oba na bear man de be wura wale mi say me economy akosita o be sister and no dey service kapra che money ma yen kwase akasa et who nipa ni suban before and na wura relationship no mo dia and your man your wadwene sese wo no sa na wo no wi ana to oba na edwamanfo wo na akosita no wo pe na wakowura mu gitina ho sa but ose ebisu ho a yetimi omutimi sesama na yiyi adwuma is 1 out of 1,000 hey sa so utimi ye no want to say hallelujah better one say tra ho sa because the Indian American sana on say obi wo ha de o ye no ope obi a obetretre no ne mabi ebi kura fie a wo no de ope no onya but at the moment a onya yire no be ye ne ope ama no nti obeti be jan ne o ye bia. That is why I said earlier say our institution so ko institution bi ma you sua na ewo mu me nya sure say be bia wo te see wo expectations a wo di wura mu nyina no ko wura mu prekope no wa meet sa expectations no but as na time I was starting ya wo yen sentu adwuma me nya sure say wo nya sua dia kosi wo nyini ko ni nyina na wo ya adwuma ni ko ni nyina na wo sua bi ya de be it wo wale a from day one wo ko ni nyina wo sua wale no mu nimdie what is the problem ba no akwaje ho akwanche wakwaje ho nimdie no wo kwan abefa so a wo ni problem no ebetena okay na wo be solve problem wo be overcome that problem na that challenge no okay and so when you say nimdie ni nyina na de wo ko mu ape wo so wo ba no wonimu aduane no na wo jai dia de okofa no wonim ne ono so wo de wo kosia we dia wonu aduane no be bia oba afoforo na akọware no on dia wo dia aduane no kura tebe wo de banche no kura mana migwa kura na bia wo ntimi ngwa ana bia wasom na on dia obebo ana wo ne da kura bia obekeka okay but ntia wale no is an institution nya ho nim de wo komu nyina na wo mu nyina na wo sua be ye de be kan be oba obekun be ma obekun de jane ho free no ana ebe wajini na so na okotisa na wontimi sesa no ene de peso bi ade be ne target yo yeah that's about 0598994994 hello good morning ohene mini awodi ni baby afefi tacho ona bo ba for dem ka se frisika oh okay ona bo na pom ye de mete unkacho me baba ho so me manachi akache so da kron fa me na mechia me efia o sha pa ba na me hu me na o ti me hu se wo ya akura bone papa chief awade ya de bia etwe abusua bo ya me ka se me yere fide totoba kise se me busua wo sika ha no akoka totomafo no ho okay totoba abusua no so abeka no ho se ye na be bio na share ideas together. Inga wadie de yadia de papa. Ede bia me kan 90.7 FM. Nipa ho wodwuma mfiri wonsa onyare ya onza awadie ye kura da unhu. Na nemma no dia na mema no.
dance asekura no ko hunu yi asekura no ko hunu oba na o se manya ye o de no ko fie ka no so na papa no kura no tin tena se hu se kwaku oba we fifie we mko wa no enam wendi anase okofo oba bi kura o papa be ka kire se oba we abusua we yade anase kro no anase niema se ne wo mti bankwa wara oba no keso de ntisa okohia ne dance ase no apa no se ne yere o de no ko fie na asemba afie de na no ko ni pama na boa no tinga awade nya ade senke wari jai because enimu nyema ade na ade bi se ena medical cancer se o nyare ya o hu se awade sa amfa so so tibi bi de ne message be ma bia o so ba wara hwe oba na ni da fam obetuma abo chabe ye me ma no nyina na ya aban adwuma obi so ya aban adwuma na mobli nyina e chi no se nya mbatutu mu bibia yiye no eba ma wa de na ache me am make se me wo 55 years wa awade mu oh wow he get experience kakra ya wa de na to boase yese makohunu oba na ho oba ndi me pen o pen o de no ko trouble de be ma akura no da no kura be pesen ka o kura be de ne oba ya wa de na to boase ne akro ne odo ne tiase e basa agwa bibi kura ne be se afa no mu tem kura obi ya ante mu de ba den na ma so ho na so ndwaba me da wa na before so be kono honorable before them 55 years no wo ire makoda be koda Nkoranza da bi kura sa abufuro awade abufuro de na san bi kura de tesa bobo bi de ho kura da me sere e mu ya no sa de ti de ngoda okay yes that's it hello good morning minu ya odini ba bi afrefi ye nyina ye tie sompa bacho ma onesu kakra because every bolt yo mind you edamoti penifo can't say petutra ade bia odi force ni ho baby 1 year ho na we aware ye wo do etino ten na yini anu kan ananu penifo ansa na obekọ aware no omo se di sie ho ehwe sie ho abrabo ansa na mo ko sie na aware da do ni so no enyina telephone mo waria o mi na maso obi ni o tuko to na oni ni gire wo ma ta waje be ba o dire ni to man e bendanti na tete wo bi manu etini ye no mu kampo man na o mi na ye ba fun ye 90.7 FM awari pia o be ni nyina ye de o do na ware en pajika ni a ho eni ye na bisa. Okay, yes, we that's it. All right, 059899499 bit ma fa 2 calls bi aka ho na dia frefo na si na fe ya san ba na ya ba behwe ne e ka ho bi but na wano go asem so okay dem fa we hello good morning yeah good morning hello yes good morning sir me pa cho odin ba bi afrefi if I just want to yo now Dino but I yo mind you a chan give me a bear man where you my pants one and so me just to the fear and this more can our so I can say our dear one and yet ya bema wo na juni aso amare ena awade so eye odo enya ope okay ade we ewo no to ku na to eye wo na mo hwe ku ena wo de wale ba ana bema anye fa de to mi no Sanya ma ni ne kiri wonu ma ti ekiri wonu ma ebi kuma ma ise awaje wanya mu nimdie wanya awaje mu nimdie ana tu awaje aye to mo che ezma ni asa ezma wi e to mo che ezma no ye nyina ye tie sompa ewo mo enfamu mejirem o so ayi yadi sana awaje ti Ndiye sa wunya to mo charge mama sa wa de na wo wura mu. Ti se
Obana Bema, working now so donna, while what a one feel what was you. And your mamma knows to pay no. One of whom shouldn't see, and your mamma at the table. And just then a mother one you. Mother not much of it. But yes, you know. Barbara cut and ma, yeah, minute. BBM, yeah, minute. Ube man, and put up a number, no, any back. We have to say, we are catching, nothing enough. And can say, we are fast to you. Adea Akye say, and I'm not going to say, Crocodile champion say, I think we are 90.7 FM. And I won't pay our dear to get something. And yet, and fine. May have a contact. Like I said, my son 2 years, and 3 years. A blue one of nothing. Upo, is guy. Now, can't help you. Or who would be our dear baby bar. We are what dear, putting in our gentleman. You begin or what say our dear. Then come what you say our dear. Who bear man or Bana, what a one. They are all fit again who is the war one. Those that we know council. And no ban, which knows I will bear man, want to so put an example. Getting I the about. Okay. In couple more not and get one. Okay. Yeah, that's the pa, yeah, that's it. Sompa FM. I say more our Nana. Yes, sir. Necessarily, a afraid for you can be necessary. As I say, enka Kotabiano. Yetimi, a so for Nebeyo, Sabana Philip Moon, a babuan you. Nanka program be my wife for. I'm the right way, I feel be our yebi. Because ye war a binimua, Okora or Remuno, Abia, Nema me cry, Nin chain, papa nin chain out, obey me tune for a flower home. Onosu, when yini. One co cancelling beer, cancelling could be con 3 months, 2 months. As some to same cry, bit my can't flower and one or the big rower. Nezania, do one of my hour in Munina Bessine. I say, yeah, program. At the ma, what for more, Cata Libiano, said American. Naka say, I shall be a program for no could you. I do my ewo, sir, I won't sorry no be moo. Nsoro no bi ye ebinu ye o aine eno ntina se wo asoro bi mu na wo ware a onya nware ya ewuku a wo join wo ware a ewuku a wo join kuo no mu ye kyerɛkyerɛ mo ɛna asoro na nkasa so tumi yi da bi si ho ɛde ye san kyerɛkyerɛ no ɛna ye ha na ye nta nhunu bi ukɔ nkura kɛse mu na ye wo marriage seminars wo ho ye seminar wo abonten krofo kɔ ekusua wade mu nimdeɛ and renew Oma wade na omutim dada no obi na obi aware 20 years omutimi ko renew omuko ginim de foforo ndi da bia hunu omo a oma wade na ye sochen te se dia ene ya na oma ware ye hana sa ne ma na ye nta hunu bi ba ko nkura kese no mu dia ewo ho ena nsore no mu nso de se dia wo kan no bi no mu ye right way de otaye pa but aduma ade ba ko pa egu awade sister no a okasa de se kan se awade ye tu hu ache enokre but ade ba ko pegu awade ye comparison wode hu compare wode awade ye tutu bi awade pa na pesa aba wasara mo sa wode awade ye tutu obi de hu a akwanya se wawade no enyina no ewo soro pa yemfa awade wo awade entoto obi de hu niete ne se wo de no obi to no say ye chaade a dia wonsa kan ya no sa no no say guide o awade no ayeye no nyina no obi e ware no ne awunya ye no indi study awo pesa awade ne ye wo be ma no study pesa awade ne ye no wo na ese o lead charge wo na ese o direct study awo pesa awade ne ye no o pesa ye o da niema akekabu mebe ma awade na ye o de no fogu akwan mu wa awade no mu oba no so o pesa awade no ye wo de se de apesa awade no kɔ no fa sa ne ma no gu akwan mu we na teza awade no enyini mo be o de awade no obetimi ware
aware ne koso na otimi nunu ho so aware sa aba na na bebreka ana be oba ne timi nunu ho ebi kura timi ka say odo na asa ba odo so ya ade a ensa da bi odo nsa awade no chere no kura no na odo no ye den enyini awade no chere no na odo no nyini ba say bia wamfa odo ne kwese bia hu na ba wasara say what wo ye so chen what I say wo hwe no nko aho na de ko ware no a ochena nyini wona kwan mu onyini na sa so chen no free no kwa wo be ware ana wo ware esanse wamfa odo ne koye na wo hwe ne ho so chen na etie no e de ware no nti so ochena so chen no apepa e wo ne ho wo hunu niema bebre na ohun ze masesa e wo niema bebre mu nofo no gina ho a no wo ho asem kan owo ba kon na nofo no mu sha asese ye mra no beniza ne nyamede ya beduru nie ono otoaso a na fede se musa kura nofo no musa kura na be ye tetelesta Bawie. No keti. Edu sabre no. Nana unse obi so ho a waware. Na nso na nya wo yire no no. Ana nya wo kunu no no. Waware pa. Oh, dabi so obi wo ho a untimi hu ne besi na ware na gu. All of a sudden, wo bebi sem no, wosi nyamea. Yes, na gu. Obi ebi wo ho a. Nana dabi tie. Asem ne say obi wo ho a na nya wo yire no no ana na nya wo kunu no eno so wo ho na nso na ma ware na nso na ma akwa ware ene dabi hwe nyame wo kwan ofa so ye ne nema o nyame wo kwan ofa so ye ne nema yes obi wo ho pa wo ware no moti ho pa bada ware ni timigu me ma hu bebre aware ni timigu ubi se wo ya osin afiriwe obi ma de potia e ma wade no gu sa ware no na nyame na hihye wo yire wo ba bi ko obekwa kokun wo yire wo yire nya wo yire no enye wo kuru no wo yire wo ba bi obekwa kosia no ba adwuma oba bi saso no ana be ma bi saso hia no a sanema ye bobosu wo wakwan mu moma nyame ba wade no mu modi ni pasem to chen e wa wade no mu na nyame lidi a wade na ebetima ye nana na ye ni na mi nyina sometimes utimi kohia bibi ayi na ade no enye wo pe nyame nsanim ana wonim sa bibi wo nyame nsanim nyame nsamere mu no ade bi wo ha asoro no makwa so nyame si nye wo yire no etimi si na last one nana maybe say my brother Philip no esika obi wo ha o start here no ba no na start sure na eduru maybe no akonya sika otimi ka kire oba ne say mesida ma ye japade ma megyawo na okofa oba foforo na wo no eno no say ebia o say sise enya ba bia maduru no class no ase wo form ese me pe oba metimi ni nanante akọ be edwom akọpẹ oba foro ba no ho fe ana bibisa nti eduma eno no da nya awade sa eno bi na ye kan me kan se onim se o pese ogina class 5 o pese ogina class 5 na o yire so ogina class 5 a so o yire wo class 1 a boano na won mi class 2 3 4 no meto 5 ho ubetima boana ma o yire aba class na wo peno ba me ade ba ko etimi happen so man so life happen bebre e man me ma nyina be ma obabi ho say be ma idie ma ko chen no nti eno adwuma eye topic ba ko adakre be ba be no se ene ade ba ko manim me manim ene bia ma hia ba wa me ho kire me me ne aba wa nete kakra woni nsam a minni bi ntu ojojo me oye me ne ma basabasa mebre me ho ase ene na atena ba niema ode yem nyina no mekipugu ho se me sorry a me yina ma efi se wan kai me ma ho kire mu se aho kire no oboa me na me sorry a me kai no ba minni bi no oye ma yaka dia
oye ma yakayaka de ah ye wo yire o aye o sorry a meja me say ah ye wo yire no ayene wo kwa ho kirem no wankai na say onyame ya adom kakra o beja o ndi e man hye saade no so me man hye saade no so se be ma wo so no obate papa mu boni mu obani di wachi wote wo ho oboa wo ye ne nema basabasa esan so oba no ni bi enti se oba no nyame to ne nsem no sorry pe obeja o efi se da hia dem no wankai nienti obeja wo nie so say another topic for another day ane ba me another topic ane sika ewa ataban etumitu ubetuma nya sika ne ochena ebetuma frunsa ntino nipa no be calculate say sika kura mponi o minni bi kura no yem say na me yare da hwe obenya adaje atena me ho obe consider sa ne ma ne nyina ono ubejai da kro ye bedi sa nkomo no so brother yes me call our program we are me guys no na me share o ma titru ne ma ma ka je so wo edwie adwuma so ni medwie o de wanyini to ni medwie aye tie sompa sa abuso bi wa ko wara o mo didwe sa wo ko dwa ma se abegye bi ene ya chemo mame no apata o de maye mbo me ka ko kire o me mbesa me bodi o mo tu dwe o dwe mo ade go do ma to so de ware go do mi na edwie no hu ni sa no e ba ko timi eyi a e ko obi tirimu a fi ofo nyina obi abenya bi edwie ba e bra ba twabo edwie ne ba ni shoe and the socks sa na wo se wa botre eye wa ware sure so person ware ko echiria na se wo se da fam kra because obi o no ma ya na ne intelligence no wo ye de ya e wo fam but one thing say yet na che no ma say adwuma ma say bia for example ma say wife wo bia o twere ya na kontem o twere na kontem so wo twere de ya so wo tena si 3 hours e bi o wiye but wo ne wo tena che no na osua the act of writing when you be ba ho so no so anyina ba be do sa level no enti important say na o ka say wenye sika enti wo say we see da ya ma ne hwan oba na smart obetia be overtake you because wunya hu no na sa level no nduru ye na obehia no adu sa level no it could be say bi class ayi na okokoduru no sunsum edi akira ode koye ne oba na ba wo nim enti aware no say de ye kan say sa ohunhum so de ye wo ho yo nipa bi ho woni ni nya encounter ne ma kura efiri ni yamu ba kura no mu yinhira pa okay nti enye awade ni nyina ti ni ya ne kasa nya ni su nko a ene ye nti de bia me kwa magan say maame nya abotre say edwie ne ba ne shoe socks abotre dafem because atete sembeba ahuni sembeba meme ye kan emfasu into wa every day bi ode beto emfasu into wa every day bi ode beto emfasu into wa ka wante ne de ye no enti se wunya abotre se de nana na e kasa ne abu we be che asa na nipa na se wuni hu abotre a obetumi aye na oye na sa se de na o kasa odo ye nene mafo de ne nya odo ne ya omuka e feelings e ya tenkana wonya no wo hia obi ana na yi na sore said you who be our want to then no mudidi achiri because sa odo true love the ensa but yes and the enya odo now wadwen say your infatuation enya odo ba se mugusu ko no so odo ankasa kra no eno atimi nyini no develops tina na kasa nka ye odo anka muko manim na enyini then let's come back to the na very pertinent hia pa na kasa obi we enya wo yere na kan se bi important pa nyamesuro wa warem so yade nyina ye tie sompa obia so na ware nyamesuro bebem ntina meka unse mi yusu nyamesuro no man yusu nyamesom otere me se nyamesuro because obi ho no ma se bia wo kwa asore ono nkwa asore enti enkire se no nsu ntu ntumi nware e ma no nyesese ba nyamesuro na se ade a wo ye se odwene ho kwa chiri ba ne nyina mu no ka bi se manyamemra wa ware no there now kan yi papa mi e friend Jacob na Jacob no okoye no Bible mu okay na okọ ne wo fo so kwa koye adwuma okoye na ni bo ne wo fa no ne baba akoso eye Rachel na na ni je so oba we die ona misi nyame yi na mame odo no enti oye adwuma 7 years eye de man no Bible say adwuma no oye 7 years na yen say one day
odoba na to the point say ka so nya adwuma 7 years no oyere no ye adwuma broso ma papa ne di years are say one day pe owie ya ne o se de oba ne ma no anajo omono nom nsaje o manini ade ko ya 90.7 FM na ayi le nini ya ne dan nchen no dwai no twese kan ko papa no so no say ana na ma ya adwuma ma na say ye family no mu no apanyi ketwa nware nya panyi ese panyi ware ansa na ketwa na ware nti na mintimi mfa ketwa ne ma no say de ni no say ese de no be no so this was ya adwuma 7 years or say 7 years in your Rachel no. But interesting thing is Rahel no or two pe. It were the 12th tribe of Israel na or two a Benjamin and a Joseph. But Leah no or unko was 6. Into no a day a man dodo a bre papa no ansa na omo mates no so no mo de na ma papa na ono omo yo munya 12. One said the identity no nti obi ho no oba life ma enye say love many beji o but oba be fulfill a mission some mission no only na dinsi ya mu no kura as a subland Sompa FM the mysteries be bro ma we no at this point won to me in Canada and say one no yere wa menhwe na ni so na wona na bibi no obi okwa woni no da bia mo na mo kopa but ono na ye wo so meet like the obi obetiam just that won nya abotre so be ma de na ye adwuma because and na ka no your other things you are looking at we are think ko wadafo bi ne girl obafi on ukofi on ma onka o uduru on ma no de yi e bia Guinness abeso say o de wo na nesen kam ware o me no ho de bepe me yire mi ko duru ya no akofa kwadu me de ye dey ayi dia o de yi kwa o de ba sa na no yire ni nya problem but it's not the case enti na me ka sa abotre if any emotional intelligence a key ewa warim so obi apeso ye ya esere se obi anya abotre na se unya abotre so be work because a ye adwuma bra be for say institution a ye adwuma nti ye hu adwuma said ye production ye ma you see those things and the same thing but ye kuma initially assassin ye nim sa ade no but ye wuramu wie na fe problem se man say kai emu adwuma no kra na e den kra je se wo ye normal adwuma sa awo be mo a different or what obi okwa wo na ne figures na sesa but unhunu dizo bi affairs no da bi o sere da wo kono won't ya say o ya na wadwa da bi e ba sa odi enya abotre din na draw no to certain realm e dia kakra say papa na 55 years mebo ayi papa na ba so pa wa ya de na unya abotre so be mana awake a adwuma me nim say betimi ai okay me da say brother me da say abawa yeah tia for no be ya kasapa na ade ba kwa yanka eno so ma ware gina na ammemu a etimi gu paaye nnem asem nnem yanka says ba eno so hia wa ware mpa sa ankoso a e ma ware de yeah nti ye jai say ye 90.7 FM to so be second ye de ye ho e kenkam ye ho no ba bi wo ha wo se me de me peses o peses a akwa ware no so de nti ye be kodwa so akodi dwa kakra eno echi no na de si ama enwom dede atoa so de amamu na Dr. Bo na efrew na no pese tutumnika na fo ni kire obo heba na kwaje wa yahwe na ukwa yare ahoro bi se pressure diabetes typhoid afi kidney wo problem wo kidney ho wo namu sayare why kesede do ntu pese so etikakra wontimi ni di na nse de aduade ma wa wotim say yes aduane na ka first na ka wadi awi enso nei de wontimi indi hwehwe obo akira kwan plot number 91 ewa adehman 0249 761 508 3A Herbal Center na de koko adro papa abadwa eso adro no ye koko master 3A Herbal Capsules ano enam ba bia ye ton adro bia oso pe koko adro papa no 0546 107 107 who knows tomorrow nya ene niema huru bebre why de ye nti oba uni problem sika kitu bi na obeje na waye ye ni nyina de ama ofiri nkwa ben na eba menye wadwen se kwan no wa nti obe charge kwantintin nyina de aka ho da bi de oje wa na oje Nkoranza ne bu no isportem ha de nipa otimi ye ma ye fe ya kono na onji sika kase no your friend who knows tomorrow friend 0249 11399 so fi mame Esther echiacha ye nyina ka ye se wodi nupa badwa so koko adro de wom sanso na owo eye stroke de owo eye enro yamkro osa adro tatahwe pa
ena yichire special cream adrona no enam padaroma uyusu bia ubedi ho adanse 0246 775 Hobbies Educational Complex. A school kese a won kwansamemu ha bonisia a ene de a free crèche ekopim senior high ubetimi de obano akọ na wofo no monhya no nso se nkola nketwa no omoje omo ntenten sebe ya ubetimi akọ wadwuma so enti fa akola no beja won no monkyere na de kama primary junior high senior high na senior high no so no omo akọ cons technical ene courses omo ye ho omo wo techima road new magazine kwan so ha free 02488 76028 nani wonni nkomo ochina ye memenda ye bekwa fom Divine Wellness Company Limited for Edro Vital 05 ena ye de call Francis Tewia ho benya bi Alpha and Omega obenya bi esua no ono abantwibo esi akwa na yere de eja say number na yetiawa 0243 852751. Why din de amamo if you aduane pe yenina yetie sompa wodi an say obe from 0256031901 Tabia Herbal Products ewodwa eso efie bia mu muhia tabia nkankan pa ne tabia takum no enefia dai ema no ene to no kese edema emema no eyusuo 0243 686861 Vibrant print niema enti se ene wanya yie na mo posters ahoro mo pese mo print niema ahoro bi di se banners mo pese mo print eno achi no invitation cards ni nyina okọ obey ne kama ede amount printing ho niema nyina okọ Vibrant a woye adwuma to wa fe odwuma bro san kese no so ewo old market or room number 20 and afi 21 wakani nyina bom ena obo adwuma gidi edura road so ne NDC office no edi enimhwe frɛ no ewo 0245 463216 90.7 Brekum Star Senior High School your friend stop sec suku ibo modern eba ye nyenne wabo modern di nkunima hodo bebre nkwada afa wonsam a opase timi toa so ekọ wanim Brekum brenye kwa ekwan no so ena wonom ewo wom course no gu ahodo bebre bo modern afa obakọ ebetumi aboa ama etume akonkan ye kan ye category B school ewo Ghana ha na aka school be ya duonu Ghana ha oka ho ebi ewo asetena emu wone Madam Joyce nkasa 0243 643251 Amu great agro ose akuafo enti amu great say uye kuani na se obedo afi nko ade a hye no so se oba beje enuro no bi na ode akoye wumfu ene de enuro a Ghana yede aba de ye enwuma na se de ye mfu no ni nyina wo amu great say ene se ope patron passion ni kokran force up shefu ene enura horo ekeke kan se bia fertilizer no ohwe NPK ammonia urea ni nyina no foni ekire ho watete ne niam no so ama obia timi etobi uye kuani nko ade akọ amograte na kwaje unuro na fakọkọ ye umfu wo nkwansa ha o new market one fire service ene edi enimhwe mo amwo donkron kwanta no o jumukrum seko kwan no so eho sansusu na mo odruman kese so room number 32 Saturday bia okwa obenya omo ne ata mobile money ene enimhwe na bontefo so de omo ene baabi aka no ejina no car station ho omo no di enimhwe free great amo Richard ewo 0549 113208 0549 113208 Dr. Mark Sano pay watena say ewo St. Mark's Natural Health Clinic yade bia da okwankro fabre no enano pay obetu ase ede ama womo esa yade bia yitwa scan bia bi eye lab test nyina call New Market this one abro sign no mu oben public toilet no baabi aye krakra moto no obetime Dr. Kasa 0592 928786 na wana egusu kai o se na ye weekend nti obehye atare bi di akwa ye china de ode behye de akwa asore Sunday bra na begini nyina bi Grace Hospital kwan so ena Nkoranza so ben health center no wonuru papa nyina abadwa so ne ema unya ahoden ne ema mujadi afrisana kama ne esese ne padua no ne ekon ahonye yawo sisi ade ne ekeka ho nyina
Adom Dandy Natural Herbal Clinic. Womu ebedi sa adwuma no ede amount. Frɛ womu 0241 085 731. Sembene Senior High School de wonim ne dada sɛ ɛyɛ school a afibia wasi ba bonten a mukuta 100%. Munim womu nye na mebeka. Sembene Senior High ekuta nipa bebree na ne dene sɛ ukɔ hɔ a free admission for womo 1 and 2 mo ba foforo no free admission mo ba untu esika bia ye wo boarding wo ebe ma aduane anopa awie anwumre umpe we dan peden amangwase e na obenya won nti bomodea na frɛ won omo ba bia obeda hostel no so free kama frɛ womo e wo 0240209851 Bojibo Venture say ene fiada enche na yesi homedamu enti sikamane ni sikaje tumleka na bra beyon ntem oye adwuma dwada na wotwene nyina memenda nko na omfanye adwuma bomade na be ma na osika ewo ha na ebetumi aboa mobile phone so de bank ahodo mu de bank te se Fidelity, Eco Bank, Access Bank, Cal Bank, FVN and a GT Bank oye agent ma eSwitch and ZP G Money eka ho ebi 0248 089463. Race and Co Ghana Limited Equiafo Adamfo Equiafo Montio Namudie ni Okofa no Max aba no Max no eboa ema mfuye dodo no a hawadwen ewo fom no yi ni nyina na etimi boa ema wodua no ba so etimi yini fom mo amudua mango mo amudua watermelon mo amudua cashew ni nyina promise no de adwuma ye ni se woye okweni a wodo eburo pa de a Okofa anoma aduane China rice ana fe kuntu kete eno no eboa ma se wadua buro no amfuye na eba nyina ehye ni nyina ye de do ase ama na ye kama sanso na glycer no so eho anu so edi dwuma yi papa bomodea na call dependable god agro busua obenya won Captain Agro ewo Techiman edwom afi eje kufam se wo Techiman Kemat Agro Druman kese ene ba bi eton enuro ahoro a mabobo 5151 and a 0247 65151 and a 0247 660221 na wafre womo ya boy ya back Sompa